E nā hoahānau ma nā kiʻi, kihi ʻehā o ka honua nei, aloha mai kākou. Eia mākou, kēia hui kula kāpaki e hui ana no ke aʻo ʻana e pili ana i ka Paipala Hemolele a keu hoʻi ma ke Kauoha Kahiko. No laila, a mahalo nui iā ʻoukou e nā hoa e noho ana ma kēia pānela nei, a e Ahulani Kawehi a me Pōmaikaʻi, mahalo iā ʻoukou, a ʻo wau nō hoʻi kēia ʻo Keliʻikanoe Mahi, a naʻu nō e hoʻokele iā kākou i kēia hui ʻana no ka haʻawina no ka lā 25 a i ke 31 o Iulai. No laila, e nānā ana kākou i ka haʻawina ma ka puke ʻo ʻEkekela i kēia manawa, a na Kawehi e alakaʻi iā kākou ma ke aʻo ʻana. Akā ma mua o kona hoʻomaka ʻana, na Ahulani e alakaʻi i ka pule wehe, a laila ma hope pono o ka pule, E, e aʻo, a na Kawehi e aʻo iā kākou. Mahalo nui. Mahalo. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe ke Akua mana loa i loko o ka lani, a mahalo nui iā ʻoe no kēia lā Kāpaki a me ka hui ʻana o mākou no ke aʻo ʻana a no ka, ka holomua ʻana ma ke ala e hoʻi aku iā ʻoe. A mahalo nui no Kawehi no kona hoʻomākaukau ʻana i kēia haʻawina. A e ʻoluʻolu e hō mai kou ʻUhane Hemolele i hiki iā mākou ke aʻo pono a e a hoʻonaʻauao. A e ʻoluʻolu e pōmaikaʻi aku i nā ʻohana ma ka pōpilikia, nā hoahānau i maʻi, a me nā, nā kānaka like ʻole i ʻauana aku mai ke ala kūpono. E ʻoluʻolu e pōmaikaʻi iā lākou a kōkua iā mākou pākahi e ʻimi a loaʻa iā lākou a e kōkua um, e like me kou makemake. Um, eia kā mākou pule haʻahaʻa ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. Aloha kākou, mahalo e Ahu no kāu leo pule, a mahalo iā ʻoe Keliʻikanoe no ke alakaʻi ʻana iā kākou i kēia lā pule. Um, no laila, e, e hoʻomaka. No laila, ʻo ka hoʻohana ʻia nā mea ʻelua, uh, ʻo kaʻu i heluhelu ai ma ka puke Baibala, um, Hiki ke puana ʻEkekela a me ʻEsetera, ʻo ia kā ʻoukou? Okay. I mōakāka no ka lehulehu, um, like nā mea ʻelua. So e hoʻolele wau i ka pōkā mana. Okay, mahalo. Manawanui. Hiki ke ʻike. Kala mai ʻaʻole. ʻAʻole. Auē hoʻi. No ke aha mai. Oh, okay. Oh. Kaomi ke pihi. Oh, eia. Kekahi ʻano kani. Hiki ke ʻike kēia manawa? ʻAe, ʻae. ʻAe, hiki nō. Okay, okay. Ah, okay. E like me ka ʻōlelo a Keliʻikanoe, ʻo kēia ka haʻawina uh, mai hahai mai iaʻu. Um, a no laila, no Iulai 25 a i ka lā 31. Uh, e kālele ana uh, kākou i ka puke ʻo ʻEsetera. A no laila, he aha ka moʻolelo um, e pili ana iā ʻEsetera? ʻIke kekahi i kona mau hana a i ʻole ua heluhelu paha? A mamake e hāpai i kekahi mau manaʻo? Um, lilo, wait, pui, ʻaʻale wau ʻike leʻa nā mea a pau, akā ʻike wau aia he he mōʻī wahine ʻo ia? Pololei? Pololei. Lilo ʻo ia i mōʻī wahine. A laila, aia kekahi um, kākoʻo i ke aliʻi nui, ka mōʻī kāne nui, a ʻo Haman kona inoa a he he kanaka ʻino a ua makemake ʻo Haman e e pepehi a make i i nā mamo o ʻIseraʻela, nā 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 ka poʻe Iuda, yeah. A no laila, um, me ka ʻike ʻole o ke aliʻi, ke aliʻi kāne. No laila, um, kala mai, ʻaʻole ʻo Haman kona inoa. ʻO Morokai. Mor Mordecai. ʻO Mordecai ke aliʻi, ʻo kēlā kāne ʻino? ʻAʻole, ʻo Mordecai kona... Haman ka inoa o ke kanaka. Okay. No laila, noi ʻo Mordecai iā ʻEkekela e wala, e walaʻau i ka mōʻī kāne a e, you know, e noi iā ia e, e hoʻololi i kā Haman um, kauoha. A no laila, um, ʻano makaʻu ʻo ʻEkekela, akā naʻe, ua kūpono ʻo ia me ka wiwo ʻole, a ua noi ʻo ia i ka poʻe e hoʻokē ʻai me ia, a ua hoʻokē ʻai no ʻekolu lā, a laila hele ʻo ia i mua o ke aliʻi me ka me ka haʻi ʻana iā ia i kā Haman hana hana ʻino, a ua um, ʻoluʻolu um, ua ʻoluʻolu ke aliʻi a ua hoʻokū ʻo ia i kēlā kauoha a Haman, no laila ua pakele a mālama ʻia ka, ka poʻe, a ua pepehi ʻia a make ʻo Haman. No laila, ma muli o ko ʻEkekela wiwo ʻole, kūpono, um, manaʻoʻiʻo i ke Akua, a me, yeah, ua, ua pōmaikaʻi ʻia lākou a pau. Oh, mahalo e Ahu. Helu ʻekahi, ua, ua noiʻi maikaʻi ʻoe a... Ua nānā wau i ka, i ka wikiō. Ma ka primary. Yeah, maikaʻi loa nā kumu waiwai um, um, ma kēlā ʻape, kēlā polokalamu um, waihona puke, ʻeā, no ka hale pule. No laila, ʻae, aia kekahi mau puke wikiō no ka poʻe hoihoi. ʻAʻole wau kaʻana like i kēia lā ʻoiai ʻo ka nui um, he wikiō um, ma ka ʻōlelo Pelekania. Eia naʻe, mahalo no kēlā wehewehe ʻana e Ahu um, i ka moʻolelo no ʻEsetera a i ʻole ʻEkekela. Um, he ʻano meʻe ʻo ia noʻu kekahi, um, e like me kekahi o nā meʻe wahine a mākou i heluhelu ai ma mua, um, ua hiki ke ʻike i nā pōpilikia a ʻEkekela i uh, ua, ua ʻano lilo ʻo ia i kekahi lamakū no kona lāhui. ʻEā, no laila, um, mahalo iā ʻoe e um, Ahu. A laila, ʻo kēia māhele, um, pili i kāna hana wiwo ʻole, e ʻano lele ana wau i kēia nīnau. Pehea kākou e lilo ai um, i pono a ka Haku e hoʻokō i kona mau pahuhopu? A no laila, ke noʻonoʻo wau i kēia nīnau, pehea kākou e lilo ai i pono a ka Haku e hoʻokō i kona mau pahuhopu, pahuhopu, kona mau makemake. Um, pono e ʻalo nalu um, a e noʻonoʻo i ke ʻano kanaka, ke ʻano o ko mākou mau ʻiʻini paha, no ka mea, ʻaʻole paha like loa ko mākou mau pahuhopu e like me ka Haku. A i koʻu manaʻo, um, i loko o kēia moʻolelo e pili ana iā ʻEkekela, hiki ke ʻike, um, you know, he, he, a e hoi, e nānā hou ana mākou i kona um, ʻano ʻakahi. um, ma kona wā kamaliʻi a he ʻilihune ʻo ia ma kekahi ʻano, mālama ʻo um, kona hoahānau ʻo Morekai iā ia a aʻoaʻo iā ia i ka pule ʻana, ka hahai ʻana iā um, ke Akua me Iesū. Um, a pēlā i um, hānai ʻia ʻo ʻEkekela. A laila, ma ia wā, ke ʻano hoʻomākaukau nei ka Haku iā ia. A no laila, um, e, e noʻonoʻo kākou a pau, pehea e maopopo i ka makemake a ka Haku no mākou? Aia paha kekahi um, hoihoi e kaʻanalike i manaʻo e pane i kēia nīnau? Um, he manaʻo pōkole kaʻu. Um, he, he kōkua um, ka hale pule no kākou a pau e lilo i, i pono um, no ka Haku e hoʻopōmaikaʻi aku i kāna mau keiki. Um, no ka mea, i loko o ka hale pule, he mau hana, he mau hana kā ma kā kākou a pau. A i loko o kēia mau um, kēia mau kul, kuleana a kūlana paha, um, hiki nō, hiki nō ke hoʻopōmaikaʻi aku i, i nā kānaka um, like ʻole. Um, no laila, he kōkua a he pōmaikaʻi kēia mau um, kuleana ma ka hale pule. Uh, ke ʻae kākou, ʻae kā, ʻae kākou i, i ko, i ko, ah, ʻae kākou e lilo kākou i ko ka Haku leo, lima, pēlā aku, no laila, um, yeah, ʻo kēlā ka haʻina maʻalahi paha. A laila, ma hope o, ma waho o ka hale pule, um, e ʻimi, e ʻimi mau kākou i, i, i ko ke Akua makemake. Um, i hiki aku, a just ʻimi, ʻimi i nā man, i nā kānaka e pono ai ke kōkua a e kōkua aku. A no laila, mahalo. No laila, pono kākou e ʻano um, hilinaʻi ia uh, iā ke Akua i kona makemake, ʻoiai ʻaʻole paha i mōakāka no ʻEkekela nā, nā lāliʻi a pau o ko ka Haku um, kona papa manawa, kona mau pahuhopu no ʻEkekela uh, ma kēia pōʻaiapili. Eia naʻe, um, ua hiki ke ʻike i ko ʻEkekela aloha a me ka hilinaʻi piha iā ke Akua um, a me kona mōhai aloha e e hana e like me ka mea e pono ai, ʻeā? Um, no, no kona lāhui, no ka pono o, o ke kūkulu ʻana i ke aupuni a, a ke Akua. A no laila, mahalo hou iā ʻoe e um, Aho a laila, um, i loko o ka haʻawina o um, Anne Pingree, um, nāna nō i hāpai i kēia manaʻo, um, ke lilo ua ʻano um, hoʻomahele unuhi ʻia kona ʻōlelo, ke lilo i pono i loko o nā lima a ka Haku, he pōmaikaʻi a he kuleana i laʻa ia. Ma kahi a mākou e noho nei, a i ʻole ke ʻano o ko mākou ola, kūlana male, oki loa ko mākou kahiko, pono ke Akua iā mākou pākahi a pau e kō i kā mākou māhele kūikawā ma ke kūkulu ʻana o kona aupuni i kēia wā o nā lā hope loa. No laila, um, he pōmaikaʻi ma ka ʻaoʻao ʻē aʻe, ma ka hoʻokō ʻana i ka makemake o ke Akua i loko o ka pohihihi paha o kēlā hana, um, e ʻike ʻia ana nā pōmaikaʻi. A no laila, hiki iaʻu ke ʻano hāpai manaʻo uh, pilikino no kēia, no ka mea, uh, ʻike ʻia ko Akua. lima ma koʻu ola ma nā ʻano like ʻole. Um, keu hoʻi ka mālama ʻana i kaʻu mau keiki a kekahi manawa paʻakikī. A pono wau e pule a noi i ke Akua e hōʻike mai i ke ala i, i ke ʻano o ka mālama ʻana i kaʻu mau keiki. Hala mai kēlā mokulele. Kanikani o kēlā mokulele. Um, a no laila, ke ʻimi wau iā ke Akua e uh, hāʻawi mai i ka ʻike e pono ai i nā manawa a pau. Um, me he mea lā, aia ʻo ia kokoke iaʻu a e aʻoaʻo mai, e aʻoaʻo ana mai iaʻu i nā mea e ʻōlelo ai i kaʻu mau keiki, keu hoʻi i nā ʻōpio ʻeā, paʻakikī e walaʻau iā lākou i kēia mau lā. A no laila, nui koʻu mahalo iā ke Akua no nā nā alakaʻi e mālama ana i kaʻu keiki a me nā ʻanakē, nā ʻanakala, nā hoa like ʻole e ʻano um, he mau pono lākou i loko o nā lima um, a ke Akua e ʻano kahukahu a mālama ana i kaʻu keiki. A no laila, ʻo ia kaʻu manaʻo no kēlā. A laila, kēia ke kānāwai hou. So, ʻo ka pōpilikia um, kēlā kānāwai a Haman, ʻeā, i ʻano hāpai me ka ʻōlelo, okay, makemake ʻo ia i ka mana, makemake ʻo ia i ka poʻe kūnou iā ia a hoʻohanohano iā ia, akā ʻo Modekai mā a me ka lāhui o Iuda, ʻaʻole hahai lākou iā ia, um, i ka Haku, a e kūnou ana lākou no ka Haku, ʻaʻole no kekahi kanaka. Keu hoʻi kēia kanaka ʻo Haman, ʻino ʻo ia. A no laila, um, mea nui ko mākou, he laʻana kēia, um, e kālailai a e hoʻohālikelike um, i nā ʻano politika a puni o kākou um, a e noʻonoʻo i ka mea kūpono e hana ai. Keu hoʻi i kēia wā nui nā ʻano uh, kulekele like ʻole, nā ʻano kānāwai e kupu mai nei e loli ana i ke ʻano o ko mākou nohona, a pono kākou e ʻano um, noiʻi, pule, um, a hōʻoia me ka Haku ʻo, ʻo nā mea hea ka mea pololei loa. A no laila, uh, ʻo ia ke kumu no koʻu hāpai ʻana i kēia kiʻi, ʻo ia, ʻo ia um, he, he, he kiʻi mai kēlā wikiō, kēlā poke wikiō. A no laila, a i kekahi, um, ʻo kēia kiʻi, pili i ko ʻEkekela wiwo ʻole, ʻeā, kona um, makaʻu naʻe, ʻeā, mau nō kona makaʻu e hele i mua o ke aliʻi no ka mea ʻike ʻo ia um, hiki ke pepehi ʻia, ʻeā? No ka mea, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke hele wale i mua o ke aliʻi inā ʻaʻole ʻo ia i kāhea iā ʻoe, akā ma muli o ke koʻikoʻi o kona hōʻike ʻana i, i ka ʻoiaʻiʻo o kona moʻomeheu, um, ua luʻu wale ʻo ia i ka hana e kūpale e kūpale i kona lāhui, uh, ʻoiai ua ʻike ʻo ia i ka hemahema o kēlā kānāwai a Haman i hoʻokumu ai. A no laila, me kona hilinaʻi piha i ka Haku, ua hele wale ʻo ia i mua, ua hōʻike ʻia ke kokoʻo a, a ke aliʻi, a ua ʻae ʻo ia iā ʻEkekela e um, e wehewehe i kona manaʻo. No laila, um, E hele kākou, hiki kekahi pōmaikaʻi paha inā um, hiki iā ʻoe ke huli i ka mokuna ʻekolu, ʻEkekela e, mokuna ʻekolu, paukū 13. Hiki nō. Uh, paukū 13? Yeah, mokuna ʻekolu, paukū 13. Okay. A hoʻouna ʻia nā palapala nā ʻelele, na nā ʻelele i lawe i nā ʻāina a pau o ke aliʻi, e luku a e pepehi a e hoʻolilo i ka make i nā Iudaio a pau, nā mea ʻōpiopio a me nā mea kahiko, i nā keiki ʻuʻuku a me nā wāhine, ma ka lā hoʻokahi, ma ka lā 13 o ka malama 12, ʻo ia hoʻi ka malama ʻo ʻAdara, a e lawe hoʻi i ko lākou waiwai i waiwai piʻo. Mahalo, no laila, um, ʻike ʻia ke koʻikoʻi um, o ka manaʻo e pepehi ʻia ana ka poʻe hahai ʻole i ke kānāwai. A no laila, um, ʻo ʻEkekela kēia hōʻailona, kēia lamakū no ka lāhui um, e ʻano hoʻolale lale i ke aliʻi e um, e palekana i ka poʻe o Iudaio. A no laila, um, mahalo kou heluhelu ʻana i kēlā. Um, a laila, e, e huli, e huli wau i, ka, e heluhelu ana wau i ka mokuna um, ʻehā, paukū ʻekahi i ka ʻekolu. A ʻike aʻela ʻo Moredekai i nā mea a pau i hana ʻia ai, a laila haehae ihola ia i kona ʻaʻahu a komo ia ke kapa ʻinoʻino, a me ka lehu, a puka akula i waho i waena o ke kūlanakauhale, a uē ihola, he uē nui ʻehaʻeha loa, a hele ʻo ia i mua o ka puka pā o ke aliʻi, no ka mea, ʻaʻole e komo i loko o ka puka pā o ke aliʻi ka mea i ʻaʻahu ʻia ke kapa ʻinoʻino. A ma nā ʻāina a pau kahi i laha aku ai ka ʻōlelo a ke aliʻi a me kona kānāwai, nui loa ihola ke kanikau ʻana o nā Iudaio, a me ka hoʻokē ʻai ʻana, a me ka uē ʻana, a me ke kūmākena ʻana, a nui ihola ka poʻe i moe me ke kapa ʻinoʻino a me ka lehu. A no laila, kēia hana um, e like me ka ʻōlelo a Ahu, ka hoʻokē ʻai, um, ua noi ʻo ʻEkekela i ka lāhui e pule a e hoʻokē ʻai nona um, i hiki iā ia ke puka a lanakila i loko o kēia hihia i mua o lākou. A ma muli o ko lākou hana, um, um, ua hiki ke ʻike i ko lākou um, haʻahaʻa, ko lākou hilinaʻi, a me ko lākou mōhai um, e hana i ka mea kala mai. Hiki ke lohe. ʻAe. Pehea kākou? Kala mai. ʻAe, hiki nō ke lohe ʻia. Hiki ke? Okay. A no laila, um, kekahi o nā manawa, uh, ʻo ke ʻano o ka haʻakei a me ka huhū he hele, he heleleʻi i lalo ka hopena o ka manaʻo kēlā um, ke huhū a i ʻole manaʻo mākou ʻoi aku paha um, ka maikaʻi o ko mākou mau manaʻo ma mua o ka Haku. Um, hiki ke pilikia koke kākou uh, ke hilinaʻi ʻole iā ke Akua a me kona um, mau pahuhopu no mākou. A no laila, um, he ʻano ʻōlelo aʻoaʻo kēia e hoʻomanawanui mai ʻae i ka huhū e uh, pilikia iā kākou i loko o ka uluhua paha me nā hihia e kupu mai ana. Ua hiki iā ʻEkekela ke ʻōlelo, mm, kala mai, you know, paʻakikī loa kēia, ʻaʻole wau makemake e kū i mua o ke aliʻi, Keu hoʻi inā pepehi ʻo ia iaʻu ia e kelepona a i ʻole ʻaʻole kelepona akā e kāhea. e koho i kekahi ʻē aʻe. Um, eia naʻe, ʻaʻole, ʻaʻole ʻo ia i makaʻu, ʻoiai um, he wahine aloha nui um, i ke Akua, a, a mamake nui ʻo ia e hahai i ke ala kūpono. A no laila, um, pēlā kākou e kaukaʻi ma luna o ke Akua, ʻo kēia hana o ka hoʻokē ʻai, he hana i hiki iā kākou a pau um, ke hana, uh, a he mau pōmaikaʻi uh, ka loaʻa inā hahai mākou i kēia ʻano. Um, ʻo ka hana hoʻokē ʻai, ʻo kaʻu i ʻōlelo ai, he hana i hiki iā kākou a pau ke um, mālama ma ka ʻohana, mālama hoʻokahi, he, um, he hana e hōʻike i ke aloha i iā Iesū a me ka Haku. Um, a he mea i hiki ke hōʻike i ko mākou kaukaʻi a hilinaʻi iā ke Akua a e hō mai i ka ʻike e pono ai e puka a lanakila ma nā ʻano hihia a pōpilikia like ʻole. Um, a he pōmaikaʻi uh, no kākou a pau. A no laila, ʻo wai lā ʻo ʻEsetera, a e like me ka ʻōlelo ma mua, he wahine ʻo ia. Um, ma mua he ʻilihune, he hoahānau a Morekai, a wiwo ʻole, he keiki a ke Akua, a laila lilo ʻo ia i ka mōʻī wahine o Persia, ʻeā? A ua hoʻomaka ʻoe ʻo ia mai kekahi kūlana haʻahaʻa a i loko o nā pōpilikia i ua hilinaʻi um, ʻo ia i ke aʻo a kona hoahānau a me ka ka ʻike um, pāpālua mai mai ka Haku, a pēlā ʻo ia i palekana i kona lāhui, a laila lilo i alakaʻi. Um, no laila, nui nā haʻawina i hiki ai iā kākou a pau ke aʻo mai kona mau hana. Um, a ʻo ke, ʻo kekahi mea aʻu i um, aloha nui e pili ana um, nā hana a ʻEsetera, ʻo ia nō kona aloha, kona wiwo ʻole, um, um, akā ma ke ʻano haʻahaʻa, ʻaʻole ʻo ia kauoha wale, um, he ʻano wahine me, me ka puʻuwai me ka naʻau lokomaikaʻi. ʻAʻole ʻo ia, you know, ʻo kaʻu ʻano, ʻano ʻuā, e pono ʻoukou e hoʻolohe, pono ʻoukou e hana penei. Um, akā ʻaʻole pēlā kona ʻano lawena. A no laila, nui nā haʻawina i hiki iaʻu ke aʻo mai ʻEsetera, a i ʻole ʻEkekela, um, ma kēia mau paukū a mākou i heluhelu ai. Um, kona moʻolelo, kona aloha no kona mau poʻe, um, a me ka pilina ʻohana. Ua aʻo pū wau mai kēia haʻawina o kēia pule, uh, ka pilina ʻohana a me ka aloha ma waena no ka lāhui. Um, I kēia hopena pule um, e hiki mai ana, ʻo ia nō ka lā hoʻihoʻi ea no ka lāhui Hawaiʻi. A no laila, he wā i hiki ai iā kākou, ka lāhui, ke hui pū um, me ke aloha a e hoʻomanaʻo i nā mōhai o ko mākou mau wahi kūpuna um, no ko lākou aloha no ke aupuni Hawaiʻi. Um, a, a laila, ma ke ʻano he, he mau kama no Akua kākou a pau kekahi, a, a hiki pū iā kākou ke hoʻomanaʻo i ko Akua aloha a me kona palekana mau ʻana iā mākou. Um, a no laila, ʻo kēia ka manaʻo hope loa, kū i ka pono, um, hiki ke ʻike um, i loko o ka pohihihi, inā hana kūpono kākou, ua hiki ke um, ʻike i kēlā kukui i loko o ka pohihihi. A e hahai, hahai i kēlā kukui um, e hōʻike ana i ke ala kūpono. A e huli i ke Akua i loko o nā wā paʻakikī. A ʻo ka Haku nō ka mea hoʻōla, ke aliʻi o nā aliʻi. A no laila, nui koʻu aloha no um, no Iesū a me kona mōhai aloha i hiki iā kākou a pau ke hoʻi hou i ko mākou home nani me ia i nā hana maikaʻi kākou ma kēia honua nei. A no laila, eia koʻu mau manaʻo e waiho ana me ʻoukou no ka inoa o ka Haku a me um, ka ʻUhane Hemolele. ʻĀmene. Inā he mau manaʻo ʻē aʻe e pākuʻi, ke ʻoluʻolu mai, e pākuʻi mai, akā ʻo ia ihola. Mahalo nui e Kawehi. Mahalo no kēia haʻawina e pili ana iā ʻEkekela a me kona aloha nui i ka poʻe, me kona wiwo ʻole e kū i ka pono, he hoʻohālike no kākou, e like me kāu i hāpai mai ai. A no ka hāpai ʻana i kēlā mau manaʻo, a e like hoʻi me uh, ko kākou lilo ʻana, o ko kākou lima, ko ke Akua lima, a pehea kākou e ʻimi ai i kēlā mau mea. A ʻo kekahi mea no ka hoʻohaʻahaʻa ʻana i ko kākou naʻau, a me ka hoʻomanawanui i ko ke Akua makemake. No laila, mahalo no kēia mau mea a pau i loko o ka moʻolelo o ʻEkekela no ka hāpai ʻana i kēia mau manaʻo koʻikoʻi no kākou a me kēlā manaʻo a ʻo ka manaʻolana a hiki nō iā kākou ke noʻonoʻo a a i kēia mau mea i kēia pule e hiki mai ana ma nā ʻano like ʻole. No laila, um, i kēia manawa, uh, mahalo e Pōmaikaʻi no ka ʻae ʻoluʻolu ʻana e uh, pani i kēia hui ʻana o kākou a i kēia pule aʻe me kekahi pule. No laila, a i kēlā manawa a hui hou kākou. Mahalo e Pōmaikaʻi. ʻAe, e pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua, mahalo nui no kēia lā, mahalo no nā pōmaikaʻi a pau, mahalo no kēia hui ʻana ma o ka ʻenehana, a mahalo no ka haʻawina i hoʻomākaukau ʻia, a no uh, kēia kumu hoʻohālikelike maikaʻi ʻo ʻEkekela uh, mai ka Paipala. Mahalo no kona ikaika, no kona uh, hilinaʻi a a me kona moʻolelo i waiho ʻia no mākou i kēia mau lā. A e ʻoluʻolu e a, mālama iā mākou i kā mākou mau hana i kēia pule. A, e hoʻokō i nā, nā mea e pono ai a e lilo mākou i pono no ka ʻekalesia. A e huikala mai ko mākou lawehala ʻana a e kōkua mau iā mākou. A ma ka inoa Iesū Kristo, ʻāmene. ʻĀmene. Mahalo Pōmaikaʻi. Mahalo nui. Aloha. Aloha.